Sanırım EVP'ye cevaplar geliyor. Bir fısıldama sesleri de geliyor ama Müslüman olmanı istiyorum senin. Kelime-i şehadet getirmeni istiyorum senin. Hadi başla. Kelime-i şehadet getir. Müslüman olmanı istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Electronic voice phenomenon, EVP, is the process by which the dead, through sound and image, communicate with the living through the static and white noise of modern electronic devices. Paranormal Mi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandır gelmediğim ve sizlerin uzun zamandır sorduğu Mason mezarlığına tekrardan geldim arkadaşlar. Burayı biliyorsunuz. Ne her zamanki gibi. Buraya gelene kadar da sanki takip ediliyorum hissi ve ayak sesleri geldi. Yani Japon kız mezarlığı arkadaşlar. Burada gözüken o kızın silüeti, yani bir silüetin olduğu mezarlığa geldim. Biliyorsunuz o hikayeyi. Zorla tecavüz ediliyor, işkenceler çektiriliyor bir kız. Daha sonra öldürülüyor ve daha sonra o kız buraya gömülüyor. Bu mezarlığa gömülüyor. Şu tarafta bir yere gömülüyor ama bir türlü bulamadım ben orayı. Daha sonra o kızın öldürüldükten ve buraya gömüldükten sonra onun silüetleri gözüküyormuş arkadaşlar. Sanki böyle gırtlaktan bir ses çıkardı. Buraya gelen mezarlık ziyaretçileri bir silüet gördüğünü söylüyor. Özellikle böyle güneşin tam böyle batmasına yakın. Tam güneşin batmasına yakın o silüeti gelenlerin çoğu görmeye başlamış. Ve yine bu mezarlıkta kendi yakınını görenler, kendi mezarının başında, ölen kişi kendi mezarının başında ağladığını görenler. Burası İlhanov mezarlığına çok yakın ve onunla hemen hemen bir mezarlık ve bu Almanya'da çok ünlü bir mezarlık. İlhanov mezarlığı. Polisler tarafından yasaklanmış bir mezarlık ve ben burayı izinli şekilde giriyorum. Bunu zaten eski abonelerim çok iyi bilir. Buranın müdüründen izin almış bir şekilde geliyorum. Şimdi arkadaşlar vakit kaybetmeden burada tekrardan paranormal bir araştırma yapacağım. Son 2-3 videodan da sürekli seslerim kesiliyor videoya başladığım an ve nefes darlığı çekiyorum. Burada bir şeyleri anlatıyor az çok. Bismillah. Kiliseden ses çıkıyor. Kapıya vurma sesi geldi. Bismillah. Kapıya bir şey vuruyor. Özür kelimeti layık tamatim iş yerim hala. Önümden sürtme sesi geldi.
Kapıya bir şey vuruyor. La ilahe illallah. Birim var içeride diyeceğim de kapı kilitli. Çok enteresan. Sesler geliyor ve kapıya vuruluyor. Ben en son geldiğimde bakmıştım. Bu kapılar hep kilitli olduğunu öğrenmiştim. O yüzden hiç bakmadım çekim öncesi. Ekber. Alo. Süleyman. Alo. Şöyle bir dedim, acaba rahibeler falan mı içeride, ama dışarıdan kilitlemezler ki rahibeler. Çünkü bazen kiliselerde kalıyorlar onlar. Bir de arka taraftan giriş var ama arka tarafı da kilitli. Alo. Bozulma, bozulma. Karşımda. Neyi sürtüyor böyle? Az önce içeriden, buradan gelen ses şimdi dışarıdan geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya cin! Yüz bir kelime-i la ittihamatim işerim ahlak. Oraya da yaklaşamıyorum ki kamerayı göstereyim. Ne kadar gözüküyor ama o tarafa gitmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü hep mezar. La ilahe illallah. Burada benimle karşılaşan cin hala burada mı yaşıyor? Şuradan içeriye bakabilirdim. Kelime-i la ittihamatim işerim ahlak. Anlaşıldı. Bayağı bir koşuşturmaca yaşayacağım. Görüntü çok bozuluyor. Buraya girdiğim zaman çok bozuluyor.
ürkütücü bir yer. Kurbağaların seslerini duyuyorsunuz yine. Sesler geliyor. Bir şey sürttü. Tam yine özellikle böyle geceleri seçiyorum. Ayın dünyaya yakın olduğu zamanlar. Şu sol taraftaki şu ışık nokta beyazımsı ışık hep dikkatimi çekmiştir orada. Neden orası ışık o kadar? Acaba burası açık mıdır? İnşallah açıktır. Hiç sanmıyorum ama. Bir de buradan tam yaklaştığım anda da yine vurma sesi gelirse artık işte çok korkuyorum o zaman. La ilahe illallah. Bir şeyler oynattı çalan. İçeride bir ışık var. Ne biçim bir heykel mi o, ne o ya? Arkadaşlar bir şeyler görürsünüz yorumda belirtin. Burası normal bir mezarlık ve normal kiliseler değil. İçeride bir şeyler var. Arkadaşlar böyle kiliselerin içinden ne tür insanlar çıkacak hiç belli olmuyor. Annelize Michel'ini çektiğim zaman 2 tane dev gibi rahibe çıktı ve beni koşturmuştu. Yani orada kalbim duruyordu, yani gerçek bir korkuydu yani benim için. Yani boyları şöyle vardı ya. 2 tane rahip ve rahibe. Arka taraftan ne var ki?
boşver. Şimdi yine kalanlar falan vardır burada. Çıkarlar. Ne oldukları da belli değil zaten. Neye taptıkları da belli değil. Buraya ayine gelmişler arkadaşlar. Ben en son onu duydum. Yaklaşık 1 hafta 2 hafta önce falan burada bir yerde ateşler yakmışlar. Allah. Burada da var bir şey, giriş. Ev gibi bir şey. Neyse, burası kesin kilitlidir ama yine de zorlamayacağım, ne olur ne olmaz çünkü suç. Bu ateş yakılan neresi olduğunu bana söylediler. Tahminimce yani en müsait, en kapalı yer neresiyse orada çağırma işlemi yapılmış arkadaşlar. Yanmış yani. Yani mezarlığın süsünü müsünü falan her şeyini yakmışlar. Özbü kelimeti la ittamatim işerim ahalak. Ya cin! Burada bir cin varsa, benimle karşılaşan en son o cin varsa benimle diyaloğa geçsin, benimle konuşsun. Ya neden böyle yapınca karanlık yerden sesler geliyor? Özü bir kelimeti la ittamatim işerim ahalak. Ya cin! Çıkacak. Bir yerden çıkacak. Buraya sizlere zarar vermeye gelmedim. Paranormal araştırma yapıyorum. EVP cihazım aracılığıyla bana cevaplar verin. Burada tam olarak ne oldu? Sadece işkenceye gören o Japon kızın görüntüsü tesadüf mü? Heykellerin yanlarında gözükmeyi de çok seviyorlar. Sırtımı dönünce özellikle zorluyorum yani gelmesi için.
Benimle karşılaşmanı istiyorum. Şimdi bu heykel arkamdan direkt saldırıyormuş bana boynuma. Yapabilir. Tüylerim diken diken oldu. Sanki gözlerinden yaş akmış. Arkadaşlar şuradan az önce simsiyah bir şey geçti. Gözümün ucuyla gördüm. Vurma sesleri yine klasik. Yağcın! Karşıma çık. Burada olduğunu zaten belli ediyorsun. Görüntü ver. Ses ver. Burada. Yok. Şu anda görünmemiş. Ağaçtan dallar düştü. Bu gideceğim her yerde böyle oyun oynayacak ama görüntü vermesi için de elimden geleni yapacağım. Şu anda Mason mezarlığı tarafına doğru gidiyorum arkadaşlar. Burada biri var. Biri var. İşte orada biri vardı. Yemin edebilirim. Alo. Şurada biri vardı arkadaşlar. Beyaz kıyafetli. Alo? Hala burada. Ich bin YouTuber, ya, kein Problem. Allah Allah arkadaşlar, burada bir insan vardı ya. Şuradan durmuş bana bakıyordu. Bakıyordu.
Neyse ne ya. Ama yani şurada durmuş. Şurada mıydım ben? Evet, şurada bir yerdeydim. Şuradaydı. Herhalde yakını için gelmiş de bu saatte ne iş var, saat geçit biri. Şimdi buradan böyle yapıyormuş bana. Ben de ağzına çakıyormuşum bir tane kamerayla. Allah Allah, benden niye kaçabilir ki ya? Elimde kamera var, ışık var. Enteresan. İnşallah kamera almıştır onu. İlk defa bir insanla karşılaştım bu saatte. Acaba insan mı? Hiç ışık falan da yoktu yani elinde. Bütün konsantrem dağıldı. Bu yüzden işte geç saatlerde geliyorum ki insanlar olmasın. Yani daha iyi atmosfer oluşuyor. Yani olacaklar daha kolay oluyor. Paranormal olaylar daha cesurca yapılıyor yani. İnsanların hiç olmadığı yerlerde. Cinler tarafından daha cesurca karşılık veriyorlar. Şu yoldaydı. Çok enteresan. Umarım keyfini kaçırmamışızdır o kişinin. Korkutup kaçırmamışızdır. Yani dua ediyordu herhalde de bu saatte dedilir mi ya? Ben bile o kadar geldiğim halde korkuyorum hala. Konsantrem dağıldı. Nereden gideceğimi unuttum. O ne ya? Şuradan bir koşma sesi geldi. Sonra bu açıldı da suyu arıyorum nerede diye. Evet. Klasik oyunlar. Çok fena düşeceğim ama ne zaman? Vallahi siyah bir şeyden değil ama böyle insan gibi giyinmiş birini gördüm ya, gerçekten çok ürperdim yani. Çünkü insan daha zararlı. Ne biçim karı var? Ne biçim karı var?
Tövbe estağfurullah. Birini mi gırtlaklıyorlar? Kargaya benzettim ama daha sonra gibi bir şeyler, gırtlaktan ses gelmeye başladı. Bir hareketlenmeler başladı. Bir su açıldı. Ya bunlar kuş da. Ama bu ses neydi? Çok korkutucu bir ses yani gerçekten. Allah Allah. Çok enteresan olay yaşadım yani. Benzin kokmaya başladı ya. En çok tuhaf. Allah Allah. O insanı görmeseydim bunların ne olduğunu bilecektim de o insan beni çok tedirgin etti. O kadar ağır mıyım ya? Bu ses neydi ya? Hiç duymadım bir ses daha önce. Burası da çocuk mezarı. Orayı hiç çekmek istemiyorum. Burada bir iletişime geçeceğim arkadaşlar. EVP cihazıyla da birazcık yoğunlaşmak istiyorum. Çünkü ben soru sorduğum zaman genelde cevap veriyorlar. Ya da tuzak kuracakları zaman ya da okuduğum zaman. Kameranın arkasında bir şey yürüyor. Allah. Hey. İsteyim at. Oraya takıldım kaldım. Bunu yapmamam lazım. Arkadaşlar bildiğiniz insan gibi değil. İnşallah kamerada görüntüsü çıkmıştır. Çok net bir şekilde şu üzerine gördüğüm. Şunun şurasında bir şey vardı. Poşet gibi bir şey ve beyaz bir tişört vardı üzerinde. Yüz bir kelimetle layık damat mişerim. Yüz bir kelimetle layık damat mişerim. Burada bir cemaatsa kendini bana göstersin. Ses yapmasın.
Yüz bir kelimet la ittiham etmiş yerim ahla. Ya acil! Kendini göster. Bismillah. Bir şey var bana böyle geliyor. La ilahe illallah. İşte bu sesleri yap. Allahu Ekber. Koskoca eşek arısı. Evet. Bu sefer değil. Bu sefer saldıramadın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da mı tesadüf? Allahu Ekber. Göğsüme vurdu gitti arı. Bu son karşılaştığım. Arkası dönük duruyor. Put gibi. Put gibi. Şu anları yaşamak paha biçilmez. La ilahe illallah. İşte burası kafada bakmak zorundayım. Kamerayı çevirmeden arkaya falan da bakıyorum. Ben uyarıları, biliyorsunuz bana yapılan uyarıları göz önünde bulundurmak zorundayım. Hep aynı kabileden. Yüzünü dön. Bana yüzünü dön. La ilahe illallah. Buradaki de hep böyle yolun ortasına durup bana meydan okuyor. Ne yapmamı istiyorsun? Buradan gitmemi istiyorsun değil mi? Çağırma yaptığım zaman seni çağırmamamı istiyorsun ama ben seni çağırmıyorum. Sen kendin buradasın zaten. En son seninle konuştuğumuzda bana yardım et demiştin. EVP cihazında. Sen o musun? Yoksa aynı kabileden başka biri mi? Cevap ver. Başka yerlerden sesler geliyor. Allahu Ekber. Arkadaşlar arkamda da vardı bir tane ama bundan gözümü ayırmak istemiyorum. Burada da vardı. Ve her yerden yürüme sesleri geliyor. Uf. Kamerayı da bırakmak istemiyorum. Yüzünü dön bana. Yüz bir kelimet la ittihamatim işerim ahlak. Arkadaşlar bu duayı okuduğum zaman kaçmaz. Çünkü şu anda bütün enerjisini buraya harcıyor ve ben kendimi okuma niyetiyle, kendimi koruma niyetiyle okuyorum. Niyet. Bir şeyler mi söylüyor? Bana yüzünü dön. La ilahe illallah. Konuş. Sesler geliyor.
Gördüğün kadar böcek doldu her yere. Ve arkadaşlar o kadar tedirginim ki yaklaşamıyorum. Çünkü uyarılar aldım. Ve etrafımda arkamda gördüm az önce. Ne yanından geçebiliyorum, ne sağından ne solundan. Ezbü kelimeti la ittamatim işerim ahlak. Burada benimle karşılaşan cin sen miydin? Benden yardım isteyen cin sen misin? Sen olduğunu farz ediyorum. Bana bazı bilgiler ver. Burada insan kılığında gözüken, ruh gibi kendini gösteren cinler var değil mi? EVP cihazım aracılığıyla da diğer cinler bana tüm güçlerini toplayıp cevap verebilirler. Ruhlar kendilerini göstermez. İnsanlara farklı dinlerine daha çok bağlanmaları için bu tarz oyunlar yapmayın. Kolum çok yoruldu gerçekten. Yüzünü dön. Dua okumak istemiyorum sana. Sana dua okumak istemiyorum. Müslüman olmak istiyor musun? Bana yardım et diyen sen miydin? Bana yardım et diyen sen miydin? Müslümanlıktan bahsetmiştim. Bu anlamda mı sana yardım etmemi istiyorsun? Evetse kafanı salla, bir şeyler yap. Hayırsa hiçbir şey yapma. Müslüman olmak istiyor musun? İstemiyor. Ama sana Müslüman olmanı tavsiye ederim. Çünkü senin için çok büyük bir azap bekliyor. Bunun ağzı yüzü neresi? Bana yüzünü dönebilir misin? Bir şey geliyor. Müslüman olmanı tavsiye ederim. Çok azap çekeceksin öldüğün zaman. Ama 300 yıl sonra, ama 100 yıl sonra, ama 500 yıl sonra Allah bilir. Ama çok azap çekeceksin. Bana bazı bilgiler ver. Cinler ve Müslüman cinler savaşmaya başladı mı? Öteki alemde bu alemin dedikodusu, muhabbeti yapılıyor mu? Hiçbir şey anlamıyorum. Ahir zamanda olduğumuz hakkında bilgileri alıyor musunuz? Böyle bir bilginiz var mı? Ahir zamanda olacağımızı bizim Peygamber Efendimiz söylemişti. Ve sizlerin gözükeceğini söylemişti. Kaç yaşındasın? Sanırım EVP'ye cevaplar geliyor. Bir fısıldama sesleri de geliyor ama Müslüman olmanı istiyorum senin. Kelime-i şehadet getirmeni istiyorum senin. Hadi başla. Kelime-i şehadet getir. Müslüman olmanı istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Bismillah. La ilahe illallah. Ekber. Tam dedim. Diyecek bir şeyler dedim. Bismillahirrahmanirrahim. Uf. Burada çok yaşamak çok tuhaf yani. Çok fazla yaşamaya başladım bu anları yani. Üstüne koşmak nedir ya? Elim ayağıma dolaştı. Kamerayı ona vuracağım derken boşa gitti yani kamera. Evet, sesler geliyor. Her yerden sesler geliyor yine. Ya gözükmeyeceğini düşündüm ama sesler her yerden geliyor. Allahu Ekber. Beyaz bir şey gördüm sanki. Yağcın! Beni kaçıramaz. Beni korkutamaz. Özgür kelimetle ayıklamak bir işim var. Gücün tükendi mi? Yağcın! Çok büyük bir yer. Yani insan hem kaybolur. Bir şey yürüyor. Şurada bir şey yürüdü. Ben niye bu kadar yavaş yürüyorum ki? Zaten uzun süredir buradayım. Yine beklediğim bir şey yaşadım. Çocuk mezarından ses geliyor. Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar kamerada inanılmaz bozukluklar oluyor şu anda. Çok pırpırlanma oluyor. Etrafımda bir şey var. Kadın bağırdı. Mezarlığın derinliklerinden bir kadın bağırma sesi geldi. Evet, burada da çok olaylar yaşadım. Masonların olduğu yer görüyorsunuz arkadaşlar, çok uzak ama birbirine bağlantı mezarlıklar. Yani burada çok fazla tuhaf olaylar var. Allah! Korktuğum yere geldim. Çok sessiz. Burada inanılmaz sabit kamera görüntüleri yapmıştım ve ilk Türk YouTube tarihinde ilk ritüel yaptığım yer tam burasıydı ve arkamda uzaylıya benzer bir varlık vardı. Ben de diyorum bu yanık kokusu nereden geliyor? Bismillah. Allah. Buraya ne yapmışlar böyle? Burası böyle değildi arkadaşlar, biliyorsunuz. Ayin yapılan yer burası mı? Böyle bir ayin nasıl olacak ki, devrilmiş, yanmış. Sesler geliyor. Bir şeyler zıpladı. Normal değil bu. Normal değil bu. Bu da normal biri gelip de yapmaz bunları. Yuvarlak bir şekilde bir şey yakılmış. Bahsettikleri olay burası demek ki. Yani benim de en çok olay yaşadığım yer burasıydı.
Burada kendi kendine patlayan, kamerada çok net gözüktü. Şu ışıklardan biri, şişelerden biri çok net bir şekilde göründü. Ve hala kokuyor, sanki yeni yakılmış gibi. Yani yeni dediysem sanki böyle bir 10 saat önce falan. Ne yapabilirler ki tavanda? Hani duman da yok. Siyah duman olur vesaire bir şey olur çünkü plastik sünger gibi şeyler. Neyse. Arkadaşlar çok uzun bir video da oldu. Bu taraftan bir çıkış var. Gözüküyor. Şimdi oradan hızlı çıkacağım. Sesler geliyor. Korktuğum yer. İçeriden ses geldi. في أحد؟ فيكم؟ Arkadaşlar bir şeyin izlediğine yemin edebilirim. Beni bir şey izliyor ve ayak seslerini duyuyorum. Görüntü yok ama sesler dibimde. Karların isimlerini çekmek istemiyorum ama bazen çekmem gereken yerler oluyor. Arkadaşlar kamera çok bozuluyor. Buradaki olaydan dolayı kameranın bütün manyetik şeyleri, içindeki cihazları falan hepsi bozuluyor arkadaşlar. Yani diyorlar teknoloji çok ileride, efekt diyorlar ama işte bu efektler var. Evet, öyle efektler var ama bu kameralardan bakıp yapıyorlar o efektleri. Tıpkı bir tane peruğu paylaştıkları gibi. Yani her yerde peruk var ve benim arabam da yoktu yani. Niye başkasının arabasına peruk koyayım? Salak mıyım ben yani? Bende bir peruk varsa benim çantamda durur. Uçakla gittiğim bir yerde başkasının beni aldığı arabayla gidiyorum çekime ve başkasının bagajında peruk fotoğrafı paylaşılıyor. Neyse arkadaşlar, ben yavaş yavaş çıkıyorum. Evet. Arkadaşlar gördünüz. Yani şu anda karşılaşacak mıyım bilmiyorum ama ben karşılaşmak istemiyorum çünkü uyarılara dikkate almak istiyorum. Gördünüz, yaklaşmadım ama o kelime işaret getir dediğimde üstüme nasıl koştu gördünüz. Yani üzerime geliyor. Yani bir karış kala yok oluyor. Tuzla buz oluyor. Duman, bembeyaz şeyler gözümde canlanıyor. Bir bakıyorum yok. Şu anda hiçbir ses de yok. Evet arkadaşlar. Her yerden sesler geliyor. Arkadaşlar daha fazla uzatmak istemiyorum açıkçası. Arkadaşlar izleyenlerin %55'i
kanala abone olmuyor. Bu videoları yayın. Hemen aşağıdan abone olun ve inanılmaz bilgileri öğrenmeye ya da daha fazla öğrenmeye devam edelim. Ben de sizlerle beraber öğreniyorum çoğunuzdan. Çok şey öğrendim. Aynı şekilde sizlerden de destek bekliyorum. İnanılmaz masraflar yapıyorum. Katıl butonu var aşağıda. Hiçbir videomda katılıma gelin abone olun demiyorum. Ama inanılmaz masraflar yapıyorum. Hayır, devam etmeyeceğim. Yani çıkacağım. Çekiyor bir şeyler beni ama nefsim. Hayır, daha fazla çekmeyeceğim. Buradan çıkış vardı, evet. İzleyenlerin %55'i abone olmuyor. Evet, bunlar beni böyle uğurlayacaklar. O %55'in içindeysen kardeşim, ablam, bacım, lütfen aşağıdan abone ol. Ki bu tarz videoların hiç kimseye zararı yok. Tam tersine yararı var. İnsanlar daha güçlü hissediyor kendini. Korkmamayı öğreniyor en azından. Yalnız yaşayanlar evinde korkmamayı öğreniyor. Tozlanmış Kur'an-ı Kerimlerin açılıp okunduğunu bana takipçilerimin içerisinde çok olan gönderen oldu. Senin videoların sayesinde. 6 aydır açmadığım Kur'an-ı Kerim'i açtım ve okudum. Bu benim için her şeyden önemli. Kimin ne dedi o yüzden pek umurumda değil. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Paranormal Melek kalın.